Tangkhul Baptist Church Chennai wui leikashiya yaokahoma, church wui khararnaobing, member kachivali rimeithuida iwui kala iwui shimkhurwui ringkaphā salam sādalei. Ili Somi Phanghoiye, Tanruinaone, shimpānhaire, nao khani leidalei, arui arui i Lamlang Gate Baptist Church li yaokahoma kasā da leidalei. Aja hikathāwui tanza khamiwui vang Vareli ningshiye, kala nathum saikorala latluida ringphāi ningshiye. Ithum mik eina mik theingarokda, chakmai theingarok khararchan masāthuda, akhon eina interact sāngaroklaga, Varewui tui pheingarumki sāhaida, chiakha mapung kaphā chi vātlapai, kha thālala seihā sāngarumda ithum sokhami chi khuingarumkhavai sāse. Chieina aja ina nathumwui mangāli pheingarumkhangai Bible tuipam chiya Acts chapter 2 wui verse 42 chili pheisinlaga hiwui sokhami hi khuingarumkhavai sāngaiye. Atam chitharanwui Vareshibing chi kashunglāke. Athumwui Vareshi kasā chi mayāngailāke. Acts lairik hi pāyangakha, matailāk eina chapter 1, 2 chili pātāakha, athum hi katei thāda mamachukngarokmane. Khokhayang kasāda iwuine awuine chi mangavāngarokla, yuikashi yangkashi maleingarokla, athum ringngailāk eina, leishingaroklāk eina, katomlāk eina, Vareshi akhana matheiran athei chi matheilaga, sāran ot chi sālaga, Vareshi sāngailāk eina sāda khalei chi samphangdalei. Khiwuivang eina athumna chithāda sāsāphaokhala kaji phākhayang atam tharan, angayung ngavaiwo, mashokphāphā kaji, leikashi chi marāokphāphā kaji, khokha kasā chi marāphāphā kaji, kha chi shokkhavai angayung lei kaji, chi kaji khala jiakha aruiwui verse hine. Acts chapter 2 verse 42 hi angayungne ji. Chili angayung mati samphangdalei. Vareshi akha sāda athei matheike jihairakha, Vareshi akhana sāki kaji ot ngarut mati samphangdalei. Chi sāhairakha, Vareshi athei mamatheilu jila matheiphunghaore. Vareshi makashunglu jila kashunghaolu. Chikathāwui principle samphangdalei da chi ithum khuingarumkhavai sāngai. Rimeithuida atam chitharan Vareshibing chi devote continually to the apostle teaching. Sākhangathabingwui tamkachithei chili ningsanglāk eina, toilāk eina, athum saklāk eina phaninge jide. Atam chitharanwui sākhangathawui tamkachithei chi, ajava ithumwui scripture hi wonngaine, Bible hi wonngaine. Atam chitharan Luke na tamchithei kasā chi, John na tamchithei kasā chi, Paul na tamchithei kasā chi, aja scripture wonngaine ji. Atam chitharan athumwui tui chili, Varewui tuila kazangda khuilaga, atam chitharanwui Vareshibing china saklāk eina khui ji. Khiwuivang, chieina athum ringki kajine. Vareshibingwui vanga rarsangkhavaiwui foundation chiva Varewui tui hina da. Peter na kahāng thāda, Varewui tui hi seinu ningkachāng thāda, pharāda thar angangnao thāda ningchānglu kaji chiwui vang da. Vareshi ithumbingwui vanga Varewui tui hina ithumwui kasak kazā. Kasak kazā mazāla phasā khamathā mi leida va. Kasak kazā mazāla rarkasanga naongarā leila. Kasak kazā mamizālāksi jiakha nao chi kazāhaora, phasā ngazānhaora, kathila thihaowa jine. Chiwui vang eina Varewui tui makakhuiya Vareshi a chiva, Varewui tuili serious makasā a chiva, Varewui tuili center masāla church kasā a chiva, Vareshi kasā a chiva, thihaora, maringlākmara. Kha Varewui tuili serious sāda khaleiya church chi kalikhala mathimara, reisangra kaji hi ithumbingli arui verse hina tharchā eina hāngdalei ko. Athum chi maleishiphāphāma ko, khokha masāphāphāma ko. Khiwuivang khala jiakha hili verse hili hāngda khalei hi Varewui tui chili saklāk eina khuiya kaji athei khamatheine. Varewui tui hili hithālu, Vareshi akhana hi sā ko, hi masāma ko kaji hili hāngserhaida leila, hi wuklung eina manglā eina pālaga hiwui sokhami khuida khalei Vareshi chi khiwuivang eina maishikida, khiwuivang eina nganangkida, khiwuivang eina khonzarkida, khiwuivang eina khokha masākida, Vareshiwui acham maram hi chi hina da, ithum Vareshibingwui manual da hi, mirinwui manual da, hithālu, hithālu kaji hili kahāng nganākha kalikhala mamaishiki jine. Varewui tuili kahāng nganāda Vareshi kasābing kalikhala mamaishimara. Rarsangra, mataisangra kaji hi rimeithuida hāngngai. Chiwui vang eina ithum Vareshi kasābing Varewui tuili saklāk eina khuiki jine. Charles Spurgeon na hithāda hāngkahai akha lei. Atam akhali ana Scottish wui countryside akhali yaothuivai ji. Yaothuikhavā atamli ana inn akhali vāzanga, hotel nao akhali vākazangna. Ana ngayā chili vāpisangkhui ji. Ana kapi atam chili table chili chamkot kahai Bible ma kahai sāi ji. Bible chi vākhala chieina Bible chi pathaira. Chamkot haira, akola ngalāser haira, ngakok tāphok kahaina, ana kasā kachili observe sā kaji, akhurna akha uchangngai sāi ji mo lairik chili. Akhurna uchang kahai chili ana phāung kaji kulomna saichang kahai ngasāsā jina. Ana chi study sālaga awui ningli click rāsāhaowa. Yu! Scripture lairik pa hili saida khalei kulom pa chi chang, i sāngai chang. Revelation to, I mean, Genesis to Revelation phaozangla ana chāzanglaga saichang kahai thāda i chi chang. Varivara, nawui tui kulom sāngasakmilu ili. Genesis eina Revelation wui khangamu chi machapzanglaga chiwui sokhami chi khuingai chang, i chi mangasā kapai chang da Spurgeon na hānga jida ji. Ithum Varewui tuili chithāda rukazanga kayākha leikhala chi Vareshi sāmamānlaga. Cho Bible pāusa jiakha ngachang zat kahai Vareshi kachungkha leira aja. Cho lecture sāura kho jiakha pithui kahai Vareshi kachungkha leira. Rāsang marao da ba. Varewui tui neglect sālaga, sermon li neglect sāpamlaga, pulpit ministry neglect sākapam. Rāsang maraola kajina ji. Marāsangpai kajina wo. Vareshi mathālāk eina sā kajiakha Bible hina foundation na hi. Hi saklāk eina tamchitheira. Hi saklāk eina pāra. Atam kachida hi ithum ngasotnao sāda, mirinwui lairik akha sāda, kazat zatda phungzatki kajina. Vareshi sālāk kajiakha chi number one. Kakhaneli, Vareshi atam tharan Vareshibing chi kathā do, athum chi. Mathangli athumna fellowship ningsanglāk jida. Fellowship ningsanglāk. Ithumna fellowship kaji tui chi hi Greek tuili pāyangakha koinonia kaji tui eina khalat kakhuina. Hiwui meaning va partnership, sharing, fellowship with, participate, communicate kaji chi. Tui chi chi chang. Partnership kakhuina, sharing kasāna, communicate kasāna, participate kasā te ji. Ngasik khangarokna, akha eina akha ngasik khangarok, sharing sākhangarok kajina, chiwui literal sālāk kahai meaning va ji va. Ithumbingna First John chapter 1 wui verse 3 chili pāyangakha, ithum shitkasangabing hi Jishu Khristawui partner ngasāhaira jida. Ali fellowship leihaira jina chang. Awui partner ngasāhaira, ali ngasikhaira. Kala ithum akha eina akhala ngasikngarokhaira jida. Ithumbingwui fellowship hiya, Vareshinaobingwui fellowship hiva permanent da. Ithumwui khangasik hiva permanent da. Aja na iwui theisā kashok hiva okathuili tanghaoki jida. Na iwui shimkhur kashok hiva okathuili makānmara da. Kha Vareshi akhawui theisā kashokpa hiva, ithumwui fellowship hiva okathui makānvāki jida. Permanent na, eternal na hiva. Hi saklāk. Ithumwui fellowship hi saklāk. Ithumwui khangasik hiva mataimei. Okathuiwui makashokli Vareshiwui makashokna sakmeiya, tāmeiya. Hi kayākhana phaningkhui khala? Vareshiwui khangasik hi kayākhana sakda khui do? Khristawui shimkhur ngasā kahaiwui ngasik khangarok kaji hi chiyākha thukta ji, khipāna rea sāla Vareshi sākhala? Fellowship wui aman kasak matheiakha Vareshi kathāda sāura jong, masāpailuimada. Chiwuivang eina fellowship wui meaning chi, china kajina ji. Chiwuivang eina fellowship neglect kasā aja va kali khala Vareshi akha zang mashoklākmara. Church li neglect kasā aja Vareshi rāsangkhavai apong mangvālui. Ngarumsakli ning makasang aja kathāda ngarumsak leiluira jong. Athumna kahāng thāda solitary saint mangavāmana. Vareshi hiva thāda imang ngahongli thāda Vareshi shoklāk eina okthuiya kaji hiya kapā tui. Nashi shimkhur mang iya Vareshi sātheilāk eina sāda lei ko ashiva. Kha miwuili mazatmana ashiva. Ngarumsakli mazatmana jiakha ashi Vareshi kasā chi kali vāuki ji. Family na ithumva ngarumsak phāki kajina. Ithumva chili focus sāki kajina. Chiwui aman kasak phap katā atam tharan Vareshi grow sākapaina. Iwui khamathā chi mili kazang atam tharan katheida, nawui khamathā chi mili mingle kasā atam tharan katheida, church kharā kharā tharan katheida, worship khangarum atam tharan katheida, ot sākhangarum atamli katheida, khuram vākhangarum atamli iwui nawui makhun katheida, ithumwui Vareshi hiva social ngarumsak kaphā Vareshina. Namang imang Vareshi sāpamki kaji Vareshi maninglākmana kaji hi hāngkhangaina inava. Chiwui vang eina fellowship kahao phungra kho kaji hāngngai. Ithum fellowship kaji eina arui hāngkahai thāda sharing kho hiva, communicate kasā kho kaji mamalaipai. Kha aja Vareshina chiwui ngatei hāngwuina thāda fellowship hina church kakā mang kaji, thāda sermon khanganā mangna da khuikahai lei kho, maninglākmana, chili matangngaima kho fellowship wui meaning apa hiva. Nana church kālaga lecture nganālaga kateili mashitkhavai masāakha na fellowship maintain masāmana. Vareshiwui khangasikli na ngachanda lei. Ithum church kakā chila fellowship ayur akhana, ngarumsak ayur akhana. Kha church kālaga kasāngbing mang ngahānthuikahai, kachāmbing eina kachāmbing ngahān, azak khamathābing eina azak khamathābing, kathembing eina kathembing da ngasot zatthuikahai, church rāchingnala nawui ngasotnaowui circle mareisanglāk kaji. Khangasopa chili ngasoching kaji. Ajakumla ali ngasoda church kā, zingkum rālala nani ngasoching kaji, nani mashitching kaji. Chennaili pammamanlaga, cityli pammamanlaga, nani pamlaga, thāda nawui ngasotnao chi chili tangching kaji thāda mamasāsang kaji. Chi Vareshiwui mirin acham aram maningmana. Vareshi hiva, Vareshiwui mirin chi masāsangki kaji, reisangki kajina. Ajakumna ali ngasotnao sā, zingkumna ali ngasotnao sātheiki kajina. Kachāma a chili ngasottheiki kajina. Ringkashi a chili ngasottheiki kajina. Ithum katonga hi family. Chi ngarumsak kahona. Leikashi mataisang ngasak kajina. Mā mataisang ngasak kajina. Khamashit mataisang ngasak kajina. Kha ithumwui Vareshi kasāva yangkashi mataisangda leida. Church kāmamanlaga khongnai rohai mashit khamano suita mamanda leida. Ithum fellowship meaning khikhala kajina chi. Fellowship hi communicate sākatei, relationship build up kasā chili kahāngna wo. Chiwui ngarumsak chili kahāngna wo. Chikathāwui family wui sokhami chili kahāngna wo. Chiwui vang eina ithum Vareshibing hiva chikathāwui sokhami chili phungra kho kajipa hi hāngkhangaina. Hi khamataiya tuina. Chiwui vang eina ithum Vareshibing kachangkhat athei khamateng sā kajiakha ngarumsak kahao phungra. Ngarumsak neglect sāpailākmana. Namang Vareshi sākida maphaningalu. Nanimang ngasot zatshonsangkida maphaningalu. Nathum shimang da tang ngasotnao sāra da maphaningalu. Athum chili ngasotnao sākhavai sālu. Nawui yangkashi chili ngasotnao sākhuikhavai sālu. Fellowship na chi. Chi tamli china. Chi kakhane point. Kakathuma point li athumna ningsangda khalei point kakathumpana breaking of bread. Holy Communion. Khamui sāi khangarum continually jida tui chi. Sāching kajina. Arui hāngda khalei point bing sāching kajina. Hi sāching hina athei matheikapai. Chi mamalaisa. Kakathuma hina breaking of bread. Khamui sāi ngarumchinga jida. Lord's Supper. Khamui sāi khangarum atam. Chiwui meaning kachungkha leisālapai kha khamataiya meaning va self examination. I khalatta khipākhala da phaningkhaung atam. Huikhamiwui aman kasak phaningkakhui atam china. Proho Jishu Khristana akhalattawui ashee ngayur tāmilaga, akhalattawui manglā chikatmilaga, iwui ashee, iwui asā kho, nathumwui vang chikatkhami kho, hi sāchinglu, laga ili phaningungchinglu kaji kakhalatpava thikhamiwui aman kasak phaninglu kajina wo. Meaning kachina, akachanga meaning pa chiva, khamataiya meaning pa kachina chi, Holy Communion, Lord's Supper kakhuiwui, theirui khamongwui, khamui sāi khangarumwui kakhalatpava salvation wui aman kasak phaninglu kajina wo. Leikashi ngarābing, hi khamataiya da. Na kachina rākhala kaji mamalaipaimada. Na aja Vareshi khangasā hi khiwui vang sākahaikhala kaji mamalaipaila. Nali huikhami hi khiwui vang do da malaikahai Vareshi china mapung kaphā Vareshi sāramarao da va. Masāralākmara. Nali ili huikhuikhami hiva kasāngwui vang maningma kho. Acham khamathāwui vang maningma kho. Kathemwui vang maningma kho. Na chak mathākahai vang maningma kho. Yarshona, lāshona kajiwui vang maninglākmada. Na iwui khamathā makhamathāla salvation wui pheichingli picture maleilākmana. Picture maleilākmana. Kha thāda huikhami. Thāda lumashan khamina wo. Mahuimiran chi deserve makasā chi samphang khangasakna. Ina masamphangran chi samphang khangasakna. Salvation hiva. Chiwui aman kasak maphaningkhaunga Vareshibing. Kali khala Vareshi khamathā masārarlākmana. Charles Spurgeon wui tui akha hāngluiga. Ana hithāda hāngda. Iwui vang ringphāmeithui kaji zimiksho chiva, iwui morei phaningkhuilaga, lukhamashanwui pheichingli ina chāra ngayur tālaga chapthang chi. Chili ringphākhamei mirin manei. Ya, i morei phunglāklamo chang, iwui morei hiva hiya kathuklamo chang da, lukhamashanwui cross wui pheiching chili ina chapkahai chili ringphākhamei atam mangavāmana jida. Huikhami hina kayākha kasakta khui do. Nali Varivarana huimiya kaji hi na kayākha kathukta phaningkhuihaira do. Huikhami hi paida machukta khaleibing khipākha Vareshi khamathā mashokpaima kho. Huikhamili saklāk eina, ya, chang, i kathālila huimi kasangda changda, wuklung kailaga phaningungda khaleiya Vareshipa chi nathum yangla na. Ava khamathā Vareshi sāshonra. Malāngsholākmara awuili. Lāngshokhavai maleila, nathumwui khamathāwui vang huikhamina khipākha malāngshoranu da hāngngaida leila chi. Chiwui vang eina hi lāngshokhavai apong malei. Huikhami aman kasaka phaningkakhuiya Vareshibing, athei khamathei Vareshi ngasāki kajina. Vareshibing, na kaji eina rākhala, nali khiwui vang huimikhala kaji hi mamalaipai. Phaningchingki kajina. Lord's Supper sāchinglu kaji chiwui vangna chi. Nali huikhamiwui khararchan phaningungchinglu kajipa chi chiwui vangna chi. Hi phaningungching kaji a china. Salvation wui aman kasak phap katā china. Vareshiwui aman kasak thei kajina. Khanaowa point li, continually devote to prayer. Seihā kasā mathāhim. Atam sānang Vareshibing seihā kasā mathāhim. Leikashiya Vareshibing, ithumwui mirinli seihā kasā hi number one. Vareshiwui mirinli seihā kasā hi khamataiyana. Myles Munroe na hithāda hāngkahai khalei. Prayer is the earthly license for heavenly interference jida. Ana hāngda 35 years study sālaga tui hi phākashokna jiva na. Iva mayai. Appreciate sāya awui tui hi. Seihā kasā hiva kazingramwui apāng tharusang khavai, kazingramwui apāng rāzang khavai apongna jiko. Seihā kasā hina. Kala ithumna MacArthur wui tui akhala phaningungsa. Prayer is the slender nerve that moves the muscle of omnipotence jida. Sākashapa masākharar makhangavaiya awui muscle chi ngathukhavai nerve na jiko seihā kasāpa hi. Seihā kasāpa china omnipotent wui muscle pa chi ngathukhangasakna jiko, switch kathāna. Tek, Varena ngathulu chi kathāna. Seihā kasā chi, chi khamataiyana, Vareshibingwui vang. John Wesley na hithāda hānga. Without God, man cannot. And without man, God will not. Varivara mazangla mikumona khikha masārarmana. Kala mikumo mazangla Varivaranala masāmana. Masākhararpa maningla mikumo mazangakha Varivarana ot masā jina. Hi maringphāmala chi. Varivarana ithumbingli opportunity khamida lei chi. Kala pātāluikha, so when we stop praying, God stop working jina. Ithum seihā sāngasakmikhala Varivara ot masāluimana jida chi. Varivarali ot sāngasakda khalei da, seihā kasā hina Varivarali chān khangazekda, nana Varivarali chān mangazekakha ot masāluila, nani communicate masāluila, Varivarali communicate kasā tangkhaleoda athei mathei maraola jina chi. Seihā kasā hi khamataiyana, pangmeithui kaji khutlai jina. Kala the highest form of worship seihā kasā hina jida. Seihā kasā chi chiyākha panga. Billy Graham li ngahāna. Aja na rarhaira, ara athei haola chang, ara rarhai atamli na rarhaira. Nali latluida nganuichon eina unglu, laga na ministry kathar ungsālu da hāngsi chi. Na kachikathā ministry sārakhala da khangahān atam tharan, Billy Graham na, iva seihā kasāwui ministry sāra da hāngkahai jida. Mashung. Seihā kasāwui pangshap chi china. Vareshinaobing, seihā kasāli ngachang zathaira jiakha, nawui manglārin downfall sāhaora kajiwui signal rāhaira chi mamalaina. Church seihā masāngaithura jiakha, church kongluihaora kajiwui signal na. Mamalailākalu tui. Na Vareshi akhana jilaga, Varivarali seihā kasā sātateihaira jiakha, seihā kasā khangayam matheithura jiakha, nawui Vareshi phei ngaphok haora. Marāsanglākmara ko. Seihā kasāli ning mayungda leilakha eina tangda, seihā kasāli lumtumda leilakha eina tangda, mikli chara tālaga Varivarali khararchan sāshapda leilakha eina tangda, Vareshi makongluilākmara. Mamalailākalu tuipa hi. Leikashi ngarābing, Mosesna seihā sā china Red Sea thengkazang jida. Elijahna seihā sā china mei chuishok kazang jida. Chimshok kahai thing chi hanphut chi chuitā kazang jida. Elishana seihā sā china rumeivawui nao thikahai chi ringshok jida. Paulna seihā sā china churches kachungkha lingkā kazang jida. Peterna seihā sā china Dorcas thihai kasā chi ringshok kachang jida. Seihā kasāwui pangshap mamalailu. Vareshinaobingna hi mamalaipaimana. Atungli hāngkahai point bing hi mamalailākalu. Vareshiwui athei matheika jiakha, ithum Vareshibing hi manothāki kaji. Thāda thang kakhane thang, hapta akha khani, zingkum akha khani sāla tanghaoki kaji maningmana, arui ina hāngda khalei hi. Vareshi ngasālākka jiakha, athei khamathei Vareshi sālākka jiakha, Varewui tui maharhailākalu. Fellowship li ngazang mazatlākalu. Fellowship wui aman kakhalat theilaga mili ngasik khavai kasā Vareshi hi atamna. Vareshi hi kaikhavai kasā maningmana kaji mamalailākalu. Kakhalat chi phap tālaga chi maintain sāching. Breaking of bread, salvation. Nali kathāda huimikhala kaji mamalailākalu. Chiwui aman kasak phaningungching. Seihā kasā mamalailākalu. Athei mamatheilu chi matheihaora. Mati chi serious sālāk eina ithum ot sāda leiakha, Vareshi akachang mashoklu jilala shokhaoki kajina. Khipākhana mathingmipaimana. Khamathā Vareshi sāra. Church growth sāhaora. Church masaishulākmara kaji hi arui nathum saikorali message sāda haikhangaina. Nganākhui saikorali Varena somiranu.